Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой! Эфире я къона кхелла проект «Дега оаз» яха телерадиокомпани «Магас». Къаьстта баркал ала ловра сона телерадиокомпани «Магас» ер мо проекташ хьакхолладаьр. Укх проекташа къона иллиалархой, вай болаш бола ГӀалгӀай мехка сийлахь артисташ, халкъа артисташ дика хьабовзаргба, цар дийна оазаца, цар долаш дола хоза, доахаш дола иллеш наха довзаргда, дегашка дузаргда. Хьамсара мехкахой, са тахан безам бар шоана дӀайовзийта массанена йовзаш йола, массанена езаш йола къона иллиалархо, гӀургӀаш санна хоза йолаш, паччахьалкхен филармоне солист Гарчханаькъан Залина. Марша йоалла хьо, Залина. Сайре дика хийла шун. Залина, цхьа хаттар да са хьога, хӀанз вай даьккха долаш дола илли, Ӏа аьннаш дола илли, «ЙиӀий илли» яхаш да из илли. Из халкъа муӀам болаш, Хьоашалнаькъан Ӏаьлас, цун болаш бола чулоацам, цун дешаш нийсдаь, хьатоадаь, иштта из илли хьахиннад, цун болаш бола муӀам халкъа ба. Вай укх передаче хьадахкалехьа, хьона цхьа хаттар далар аз, укхаза хьакхачалехьа. Залина, из къаьстта халкъа иллешца безам хӀана ба хьа тӀабаха, хӀана белгалдоах Ӏа уж иллеш? Ӏа сона жоп далар, къаьстта уж иллеш безам хьа тӀабаха хилара, тӀаккха кӀезига наха, вай мехкахошта ховргдолаш, укх эфире вай дагӀаш, кӀезига хьалхадаьккхача бакъахьа хетар сона, къаьстта безаман иллешца хӀана ба хьа чам? Къаьстта безаман иллешца, уж наьха сай дег чу дужан дар, хоза хет сона. ТӀаккха иштта малагӀа илли белгалдоаккхаргдар Ӏа, Залина, хьай безам тӀабаха, Даьллахь, иштта дег чу хилча хоза хетаргдар-кх сона аьнна, къона хоза, вай ГӀалгӀай мехка бӀаргагуш, лерадоагаш йоӀ ма йий хьо. ТӀаккха безам яха хӀама, хӀара дег чу безам болаш ба. ТӀаккха иштта къаьстта ер илли сона дег чу дакъа нийса да-кх са дега аьнна хеталургдолаш, иштта илли дац хьа белгалдаьккха, дий? Дукха ха йоацаш «Из тьмы веков» яха книжка дийшадар аз. ТӀаккха низагӀа маьре дӀаенна йола йоӀ илли чӀоагӀа хоза хийттар сона, дег чу дижар сона из чӀоагӀа. Из хоза хийттар сона. Из халкъа илли да, Залина, хьона ховргдолаш, дукха ха я из кӀезига, из цун чулоацам, цун дешаш кӀезига дӀахьатоадаь да Заннаькъан Руслана. Спектакль деча хана цу юкъе из илли нийсденнад, из илли хьона ховргдолаш, йоах аз, дукха ха я из долаш. Вайнаьха, вай халкъа илли да из. Абаднаькъан Хьавас белгалдаьккхар из илли вай фольклоре долаш долга, из халкъа илли долга. Къаьстта хӀанз вай из илли лакхлахьа, бакъахьа хетар сона Ӏа аьлча, эггара чӀоагӀадар, цу чулоацама юкъе доагӀаш дар малагӀа дар да Ӏа къаьстта белгалдоаккхаш дар? НизагӀа маьре дӀаенна яхар чӀоагӀа хала хӀама да из, Дала тӀа ма кхоачадолда из хӀама цхьаккха йиӀига. Хьалха зоахалонаш деш хиннад, йоӀага хоатташ хиннадац, дас-нанас нийсдеш хиннад, нах дика бале, эздий бале, йоӀага ца хоатташ, хӀанз-м атта ма дий вайна зоахалол де, хӀанз бе йохкаш, телефонаш хул, цхьацца моттигаш хул, зама хувцаеннай вайна. ТӀаккха Ӏа ма аллара, хӀанз вай бахархоша ладувгӀаргда цу иллен чу, чулоацамга ладувгӀаргда, хӀара саго уйла ергья, цу йоӀа саготдеш хургья-кх. Цу йоӀа саготдеш, цу йоӀа къахеташ, ну, уйла тӀехьа е магац сона цу хӀаман, мишта да хьогӀ из аьнна. ТӀаккха цу спектакльга хьежача тӀехьа. Спектакльга хьежачул тӀехьа. Дукха йилха йилхай со цу спектакльга хьежача хана, из книжка дешача хана. Дала аьннадале, Ӏа хьай дийна оазаца бахархошта Налнаькъан Лемаз лийкхад ер илли. Йовлой Хьаваз лийкхад. Йовлой Хьаваз лийкхад ер. Тахан, мехкахой, Гарчханаькъан къона иллиалархо вай Залинас дӀалокхаргда-кх илли. шовдал чу кхесса. Хий мел додача гӀойла хьо аьнна, из хий соцача социйла. Дегай шийла, кегийна уйла, дӀабайнаб седкъа са керара. Дегай шийла, кегийна уйла, дӀабайнаб седкъа са керара. Йоайир Ӏа со, ва са дада, цу сийнача цӀерал чу кхесса. ЦӀи мел йоагача йоагийла аьнна, из цӀи дӀаювча юйла аьнна. Латабенна бала, дуненах яла, са керара ала байна баьннаб да. Латабенна бала, дуненах яла, са керара ала байна баьннаб да. Латабенна бала, дуненах яла, са керара ала байна баьннаб да. Латабенна бала, дуненах яла, са керара ала байна баьннаб да. Паччахьалкхен филармоне солист йолаш болх беш я хьо, «Дека илли» яха кхалнаьха тоаба, мехкарий тоаба, уж гӀалгӀай халкъа иллеш хьалхадоахаш, уж вай мехкахошта хоасташ, аз къаьстта цу тоабаца болх баьб, дукха эрсий аьлча жанраш, бегий иллеш, белхам иллеш, безаман иллеш, дукха мел долаш безаман иллеш, вай хоза ГӀалгӀайче хесташ дола иллеш, дакъа деций цар оалаш, ер илли дагадоагӀий хьона, «Хьадувла, мехкарий», Султыгнаькъан Лемас яздаь. ТӀаккха, Залина, хьо цига кхачар, мишта кхаьчай хьо цу йиӀигашта, цу кхалнаьха тоаба юкъе, уж дукха оазаш хьаоттаяй, из беш бола оаш болх мишта хет хьона, вай къама, вай бахархошта мишта хьатӀаэц уж иллеш? Тха тоаба юкъе шортта мехкарий ба, хозал балбоахкаш ба. ХӀай, машаллахӀ. ХӀара йоӀ цӀена гӀалгӀай йоӀ я. Сона хьаховш, цар цӀагӀара мел вар пандар локхаш ва, гӀалгӀай истореш ха а ховш. Иштта дӀачакхбоалаш-м дар ба тха мехкарий. Къаьстта хьона баркал хилда, Артур, тхоца цхьана болх баь, тха иллеш тхоца цхьана белгалдоахаш, тхоца цхьана болх бара. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва хьона, Залина. Тахан со декхарийла ва вай къона культура, вай искусство хьалхаяккха, аз гӀо де дезаш, аз морге къона илли алархаш гӀо деш, иштта хьалнийса еза вай культура, вай традицеш, вай обычаеш, вай эггара хьалха вай болаш бола хоза гӀалгӀай мотт. Цу хоза иллешца. Хьалха зоахалол деча хана, иштта бӀаргтоха ухача хана, хин юхе ухаш хиннаб йоах йоӀеи зӀамсаги. Цох лаьца кӀезига иштта из вай илли даккхале хьалха безам бар са. ХӀанз санна аттамача хана хьалха мехкарий болхаш хулар хий да аьнна. ЗӀамсаг гаьна Ӏоэтте, гаьнара бӀаргтохаш хулар йоӀа. Шоай мотт хиннаб цар иштта бувцаш хиннабий, бӀаргашца? БӀаргашца, эрсий меттала аьлча, жесташа, шоай вӀаши бӀарахьожаш, кхеташ хинна хургба-кх уж. ТӀаккха хӀанз вай аргдолаш дола илли да «Ӏодода хий» яхаш. ТӀаккха цу хинна хий биа болаш бола цу хоза мерза безама лаьца хургда-кх из илли. Ӏодода хий дошо далара, цу чура жагӀа дӀатӀабалара, цу хий йисте вай шиъ далара, дега безам вӀашагӀэцаш. Ӏуйре ялара хьана оала, сайре ялара хьана оала, мерза безам шийца хилча, дуне далара хьана оала. Ӏодода хий дошо далара, цу чура жагӀа дӀатӀабалара, цу хий йисте вай шиъ далара, дега безам вӀашагӀэцаш. Залина, хӀанз вай мехкахошта хьакердаккха безам бар са Ӏа дакъа лаьца йолаш йола «Йоккхача Москве керда седкъа» яхаш, къона илли алархой яхьашка Ӏа лаьца долаш дола дакъа. ЦӀихеза болаш бола культура болхлой, цар бӀаргех хий доаккхаш. Иштта уж нах, доакъашхой уж бале а, царна юкъе лакха мах оттабаь болаш бола жюри доакъашхоша хьо белгалъяьккхар маӀан малагӀдар да, Ӏа аьнна дола илли хьано хьийхад хьона из илли даьккхача бакъдар аьнна, цох лаьца яхаш бакъахьа хетар сона. Иштта чӀоагӀа цӀаьхха хинна хӀама дар из. ХӀаьта сай кхерий, сай мохк представить бе бакъ аз аьнна, вай мохк представить бе бакъ аз аьнна яхар со цига. Ӏа яхача тайпара тора цига йоккха опыт йолаш нах бар. Боккхий, зӀамига, эггара хьалха цига яхача хана чӀоагӀа кхеренаяр со. Уйла яьр аз, ва Даьла, чукхийгий хьогӀ со аьнна. Но хӀаьта из илли дег чу дужа долча тайпара дӀа а лакха чакхъяьлар со. Со массахана, аз хьанаьннаг, хьадаьг массаза хьалхадаьхад, ер гаьна егги вай паччахьалкхен доккха толамаш да хьада, къаьстта иштта хьабоагаш бола седкъа даиман лепаш, даиман боагаш хилда Даьла. Иштта да. ХӀанз из илли хьалхадаьккхача эрсий аьлча бакъахьа хетар сона, «Возвращайся домой». Домой яхаш. Из илли яздаьр малув? Из илли яздаьр Севак Ханагян. За окном тишина, на душе пустота. Все родинки исчезли, родные места. Корабли обгоняют чужую волну. Командиры уводят солдат на войну. Но как тени веков, исчезая во мгле, Остаются навеки в далёкой земле. Только матери ждут, только жёны не спят, только девочки, дочки у окон стоят. Догорают под звёздным покровом мосты, одеваются в чёрные краски цветы. Кто-то завтра погибнет от рук палача, и в квартире напротив зажжётся свеча, и польётся молитва: «Спаси, сохрани», и послышатся крики: «Верни мне, верни». Только матери ждут, только жёны не спят, только девочки, дочки у окон стоят, и сердца их наполнены жгучей тоской, и неслышно кричат: «Возвращайся домой!» Только матери ждут, только жёны не спят, только девочки, дочки у окон стоят, и сердца их наполнены жгучей тоской, и неслышно кричат. Мадина лаьца наха вай къама йолаш я из Сумайя аьнна цӀи йолаш. Мадина кӀезига болх хӀанз дӀаюстар баьнна хургба-кх керда фусам хилара, керда вахар хилара. ТӀаккха сона хӀанз вай къаьстта тӀехьарча хана болх беча хана, вай да студе ухача хана, сона бӀаргадайна, ну, сона хозаш да Ӏа цунна иллеш доахаш, ну, хьааьдала, иштта хьатоадаь доах Ӏа уж, Мадина хиннаш дола дукха иллеш дӀаяздаьд вай шинне даха-даха. Из дӀаяздар маӀан малагӀа дар да, наха хьа йиша Мадина, Сумайя, адама уж иллеш даха долаш, наха уж дицлургдоацаш, вайна ха ма хой массанена, мел безам тӀабаха яр Мадина, Сумайя, мел наха езаш, мел цунга сатувсар, цун концерташта, цун яшарашка. Уж цун иллеш вай паччахьалкхен даха долаш, иштта цу хьакъехьа яздеш да Ӏа уж иллеш? Дера да. Со цун йиша йолга ха а ховш, оал а оал сога. Иштта илли лакхача бакъахьа дар Ӏа аьнна. ТӀаккха Мадинас ше аьннадар сога, хьайна хоза хеташ дола илли, хьайна харжа а харже, дӀалакхаргда Ӏа аьнна. Иштта цхьацца дола цун иллеш аз хӀанз лакхаш да. Хьай иштта цхьаь лакхаш дола концерт хургда аьнна хӀама дац хьа иштта гӀалгӀай халкъа иллеш юкъе долаш? Уйла ма яц аз цу хӀаман, хӀаьта безам болаш ма со. Дала аьннадале, каста сай цхьаь лакхаш концерт хургда аьнна хет сона. Ер илли хьа репертуара чура да. Яздаьр малув? Илли яздаьр Газдиева Милана я. Миланайга баркал ала ловр сона. ЧӀоагӀа хоза илли да цо сона яздаьр. МуӀам дешаш? Дешаш Миланай да, муӀам Джабраилов Муса яха аранжировщик ва вайна массанена вовзаш. Цо язъяь я. Са илли хьо тахан дика, къона безам бувцаш, са уйлаш лувцаш, хьай мерзаш ца везар, со хьайх ма яьккха, сай дега дакъа аз хьона деннад. Деррига дуне са хуле, безам ца хуле, сона вахар дезац, мел даьха дале везар, сона уллув хуле, хургда са денош, малх санна хоза лепаш даиман. Со йоагӀаш яйча, хьа юхьсарда йоал, ца зувш из со халахь ца ийна яц. Эхь-хетий, зӀамсаг, хьо тӀехьа ма вала, зиза везар ховш ма дий, дӀаккха кхайначун мара дац. Са илли хьо тахан дика, везачун кхайкаш, дагардар декъаш, цун цхьанне ца везар, хьо хуле мекъа, кхы бӀаьрий еха, вагӀаргва чехка. Рузкъа вай шинне цхьана хуле, фусам цхьаъ хуле, гойтаргда ираз хьона дайна доаца оагӀув, лоаца ба Далла, хургья хьона уллув, седкъа санна къаьга йола со. Со йоагӀаш йича, хьа юхь сийрда йоал, ца зувш аз со хилац, ца ийна яц. Эхь-хетий, зӀамсаг, хьо тӀехьа ма вала, зиза везар ховш ма дий, дӀаккха кхайначун мара дац. Сона тахан дега чу чудержар ӀодоагӀаш дола илли. Сона уж деза дале, наха хӀаьта-вӀаьта дужаш да хьона из. Аз фу яхь аьлча, ГӀалгӀай мотт бицлургбоацаш, цу хӀаман болх бе беза къаьстта. Дала аьнна. Хьо тахан кхоане я, хьо тӀехье я, из болх бита ма биталахь. Хьамсара мехкахой, цу тӀа тха программа «Дега оаз» яхар чакхйоалаш я. Сона ловр бахархошта ала, даиман дог делаш, вай къона иллиалархой паччахьалкхен сийлахь, халкъа артисташ, къона иллиалархоша оалаш дола иллешца дог гӀоздоаккхаш, шун дегаш духьа деш, шун дегаш даиман деладувш хила деза Даьла. Ираз, аьттув хилба шун. Даьла раьза хилва шоана со ехара. Маьрша дахалда шо, тха хьамсара мехкахой. Ӏадика хийла шун.